Mi smo krpići. Mi smo krpići. Rita, Alfred, Milo, Lulu, Olga, Halalo. Krpeni krpići. Krpići. Rita, Alfred, Milo, Lulu, Olga, Halalo. Mi smo krpići. Krpići. Stablo jabuke. Dodaj meni! Sad meni! Opet meni! Pa što je ovo? Hoće li itko dodati meni? Dodajte mi već jednom! Wow! Talalo, kakav je to bio udarac! Sada ju moramo ići tražiti. Dođi, ti možeš bolje vidjeti odozgo. Talalo, kako si ti samo ojačao? Vidi koliko stabala jabuke i sva su puna jabuka. Nevjerojatno! Imaš pravo, Talalo, drugi put moraš udariti slabije. Vidi loptu, ispod drveta je. Hajdemo po nju. Tako ti treba kad prejako udaraš loptu. Odakle dolazi taj smijeh? Nisam se dugo tako nasmijao. Stvarno smiješno, zar ne? Stablo jabuke, zašto ste vi tako daleko od ostalog drveća? Pa, rođen sam ovdje. I nikad me nije smetalo što sam malo dalje od svoje braće. Ovako mogu narasti veći i imati više mjesta. Ali ove godine nije baš puno kišilo, pa nisam dobio vodu. Moja braća su mogla bogato uroditi jabukama, a ja nisam uspio uroditi niti jednom jabukom. Kao što znate, mi stabla jabuke najviše volimo roditi jabukama, tako da svi mogu probati kako su fine. Aha! Možemo li mi nekako pomoći? Ne, osim ako možete učiniti da pada kiša da mi vjetar odnese ovo uvelo lišće. Ipak, nadam se da ćete jednom kušati moje jabuke. Drago stablo, mi moramo sada ići, ali ne brini se. Pokušat ćemo ti pomoći što prije. Prijatelji, moramo pomoći stablu jabuke. Nema vode i nije urodilo ni jednom jedinom jabukom. A kako mu možemo pomoći? Sjajna ideja, Talalo! Pomoći ćemo našem stablu da bude kao novo. Kiši! Ne mogu vjerovati! Voda! Puno vode! Ovo je baš odlično! To ste vi! Hvala vam puno na ovome! Hej, pogledajte gospodina stabla, raste mu cvijeće iz glave, baš čudno, zar ne? Mumu, takvi cvjetići rastu na svim stablima jabuke i svaki će se pretvoriti u jednu jabuku za nekoliko dana. Dobro jutro, stablo! Sada imaš baš puno cvjetića. Ti cvjetići su tako lijepi.
Hvala, prijatelji moji. Kad jabuke dozriju, možete jesti koliko god želite. Odlično, ja želim punu košaru. Vratit ćemo se sutra, pa ćemo kušati koliko su slatke. Vidimo se sutra. Nevjerojatno koliko jabuka ima. Požurite se, nećete vjerovati. Prekrasno je. Vidim stotine i stotine jabuka. Koliko ih je samo? Jeste li spremni? Spremni za što? Oh! Vidi koliko ih imam! Ja imam još i više. Gospodine Stablo, hvala vam za ovoliko voća. To je sve za vas, jer ste bili tako dobri. Vidimo se! Kako je to bilo zabavno! Trebali bismo ići u šumu potražiti stabla koja nemaju dovoljno vode i dobro ih zaliti. Sjajna ideja! Vidi koliko jabuka nam je stablo darovalo. Gledajte me svi. Ja sam stablo sa cvjetićima u kosi, a ove jabuke su odlične.